Nyob zoo na, ntawm no yog nkauj Hmoob roob kub twm. Tuaj da dej os. Peb tuaj puag saum txoj kev saum no tuaj na. Nqe puag saum no tuaj da dej no. Lom zem tiag tiag li na, peb Hmoob lub neej da dej li no na. Da dej coob kawg li na, tsaus ntuj ces sawv daws mus teb los zom zaws ces sawv daws tuaj da dej no xwb na. Ib leeg thaij thaij ne plog. Lawv da dej tau lom zem tiag tiag li na. Thawj thawj zaug uas kuv nyuam qhuav tuaj txog hauv roob kub twm no kuv nyuam qhuav tuaj pom lawv da dej li no xwb na yom. Da dej tau lom zem tiag tiag li na. Mas, mas, tig tim no hais lus. Nej da dej puas txog? Nej tuaj da dej pem no puas txog? Nej yog nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Nej nyob qhov twg tuaj? Es ib tug me ntxhais mos mos sab nrad ne. Mos es nej cov da pem no cov tseem da sab nrad ntag. No. Kuv mam li tsom tej no rau nej saib na. Muaj ib co paj hmab paj ntoo nyob tid zoo nkauj thiab. Cov paj liab liab zoo nkauj kawg na. Cov dej zoo li no xwb os. Puag sab nrad na, lawv tseem tuaj ntxuav tsheb cav puag sab nrad. No yog tus dej nqis taug rau puag sab nrad ub na. Teb chaws no mas kho siab zim ho, dej toj siab tiag tiag na, da dej tau laj siab tiag tiag li na. Nws muaj muaj kis zeb li no yom, ces lawv tuaj da dej ntawm tej kis zeb li no na. Dej ntws los li no yom. Dej ntws li no ces lawv da dej hauv tej kis zeb no xwb na. Pab pem mas coob tiag tiag, pab pem mas lom zem sab. Pab pem da pem, pab nram no da nram no. Lom zem tiag tiag na. Mus, nej lub hauv dej los pem los los? Pem los. Lub hauv dej los puag pem ub los na, tus dej ntws pem los ces cas lawv ho txawj txawj los xaiv tau cov lag zeb no da dej thiab ncaj ncaj lawv zos tuaj thiab. Nyob zoo os, me ntxhais. Hello. Nej tuaj mus dab tsi nej ho tuaj da dej no? Es leej muam, koj ne, koj mus dab tsi los koj tuaj ntxhua ib pawg koj nyiam na? Los, es xws li hais tias tus no ne, koj mus dab tsi los koj txhuam ntsej muag heev ua luaj li os? Muaj lub pw thiab lauj yom. Da dej li no tab sis da tau laj siab tshaj plaws na, cov dej no txag txag na. Mus. Nyob pem no thiab puas? Maum, ua cas es? Leej twg nyob nram nroog es hlwv sov ces kom cia li tuaj saum no, saum no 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 hlwv txias li na. Dej los laj siab hos hluas nkauj los muaj tib co me hluas nkauj mos mos nyuam qhuav hlob ntxim siab tag zog li na. Leej twg xav tau nyab zoo ces nce tuaj pem Roob Kub Twm pem no na. Cov ntxhais pem no, cov ntxhais ua noj ua haus na. Tag tom peb mus. Xws li hais tias kuv cov me ntxhais no hnub no lawv mus them teb los na, lawv thiaj tuaj da dej lig lig li os. Maum, nej puas hais dab tsi los? Nej tsis txawj lom zem ces kuv xau lab xeeb lawm. Ntsia na, ntsia peb tus me ntxhais, ntsia peb tus me ntxhais nkauj ntsuab tom no da dej na. Ho tus ntawm no ces yog kuv tus me ntxhais Ab Nplaim na, tus me ntxhais hlob. Ho tus sab tod ces yog kuv tus me niam Nkauj Zuag Paj. Ho tus puag sab tod ces yog Ntxawm Nuj Nplhaib no. Ho tus ntawm no mas yog dab tsi ne, xws li lawv hais tias niam dab tsi ne tsis yog na, hais tias Tsis yog na, es tus tom no nws hu hais tias Iab Oo no. Tus tom no hais tias Iab Oo no. Luag mob plab tas li. Nej es txawj txawj da dej yom. Leej muam, ua li cas nej nyiaj qab los loj loj los loj ho dawb los dawb. Loj los loj dawb los dawb. Ne, es me Iab Oo pab rub, pab rub es kuv tus me Ab Nplaim tawm los. Mov koj dab huv ntag. Seb, thaum nqis mas nqaij kawg, nrhiav kev nce mas nrhiav tsis tau li lawm. Mas na. Ab, thaij ntxiv mas. Mov Tso paj tim zoo nkauj tiag li os, koj pais de lub rau kuv. Maum, Maum, koj mus de lub paj tim rau kuv. Kuv coj nej mus saib paj puag pem roob Kub Twm os. Cov paj no, cov paj no zoo nkauj tiag tiag li na. Ib lub puag tom no yom, kuv mam coj nej mus de os. Zoo nkauj tiag tiag li na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Paj zoo nkaus li tsob paj no yog paj tsis paub. Zoo nkauj tiag tiag li na. Tawg raws tus ntug dej no puag nrad zoo nkauj saib os. Muaj ib tug cav no ces taug tus cav no mus tid mus ua si saum cov pob zeb saum no na. Muaj kuj yem thiab os. Muaj kuj yem thiab. Nyob tau kho siab heev li na, hav kuj yem hav thuv thiab. Pob zeb xwb. Mog, koj twb hais tias koj dag huv ces koj tseem rov qab ua xab mus na. Kuv twb tias, kuv li kuv, ab tsi ne, kuv nyuam qhuav tuaj nram nroog tuaj es kuv tsis da dej. Xws li hais tias tsis tau kheev da li no ces rov qab mus txog tsev mas da. Xws li hais tias peb da dej peb da liab qab xwb na, peb pem lab xwb na. Ua hais lom zem lawv niam ua cas yog li no ces li no lawv thiaj yam xav tuaj kov laib os. Yog xwb os, peb lam hais lom zem ua si xwb na. Twb yog peb tuaj da dej, tsis muaj leej twg nrog peb piav pem ua si, peb lam tham lom zem xwb os. No yog peb cov niam txiv, peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab roob Kub Twm na. Lawv txoj kev da dej ces dag li no xwb rau qhov tias tej qhov dej tej ces khaub vaj txaus haus xwb na yom. Ces nws tej qhuav lub caij no dej qhuav qhuav thiab ces lawv tuaj da tej dej kwj ha li no, muaj kiag tib tug kwj ha no rau lawv tuaj da xwb na. Ces tag nrho lawv lub zos ces yeej tuaj da tus dej no xwb yom. Da dej li no xwb os.